First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't sit like a horse. I be ballin' on these niggas, got me feeling like. Hola a todos, ¿cómo están? Soy Randy White y esta vez quiero traer un video muy especial. Un video que es un estreno en mi canal, ya que prácticamente nunca se vio ni se va a ver, porque este es un video que no tiene imágenes. Ustedes dirán, está loco, ¿cómo puede ser un video? ¿Cómo va a traer un video que no tiene imagen? Bueno, lo que pasa es que este es un video con un nuevo formato que se llama sonido 3D, en donde usando unos auriculares o cascos y cerrando los ojos nos transporta a un lugar. ¿A qué me refiero? Bueno, yo acá les voy a traer dos audios en donde si ustedes hacen lo mismo que yo, ponerse los cascos y cerrar los ojos, van a sentir lo mismo que voy a sentir yo en ese momento. Así que busquen sus cascos, porque esto con parlantes no funciona, no tiene ningún efecto. Bueno, vayan a buscar sus cascos, yo los espero, así que bueno. ¿Está? ¿No? Bueno, busquen. Total, los espero. ¿Listo? Bueno, los cascos. Y ahora quiero que al volumen de los cascos lo suban al máximo, para que ustedes se puedan concentrar en el sonido que va a salir acá. Así que bueno, suban el volumen, los espero. ¿Listo? Bueno, ahora quiero que conmigo cierren los ojos y bueno, y que juntos nos traslademos a un lugar. ¿Están listos? Cuando cuente 3, ustedes y yo vamos a cerrar los ojos, ¿ok? Vale, entonces arrancamos. Una. Esperen un modo. Ahí está. Una. 2. 3. Ojos cerrados. Y a disfrutar. Hola. Ay, qué calientita está la cabaña. Sí. ¿Cómo estás? Hola. Te traje una sorpresa. Ahorita te la ¿Sí? traigo. Dale. ¿Beso acá? ¿Beso acá? Voy a vendar los ojos. Ok. No se vale ver, ¿eh? Lo estoy viendo. Listo. Ok. Necesitamos una tacita. La ponemos aquí enfrente. Prendemos una Sí. velita. Bueno. A ver, hazme un lugarcito. Sí. Acá. ¿No? Sí. ¿Listo? Vamos a abrir el frasco. Ok. Me encanta el aroma del café, mira. ¿Ah? ¿Listo para probarlo? Ok. Dale. Agua. Un poco de azúcar. Bueno. ¿Me acomodo? Y ahora vas a ver que la magia de este momento Sí. detiene el tiempo. Me susurra el oído. Está oído. Siente y saborea cada instante. Una experiencia tan placentera Que persiste
Wow. ¿Y qué les pareció? ¿Ustedes sintieron lo mismo que yo sentí? A la chica cuando entró, cuando acá le dio un beso, de este lado nos susurró, cuando nos pidió que nos corriéramos y se puso de este lado. ¿No? Está bueno, ¿no? Bueno, ahora la mismo, pero con un personaje que no hemos conocido. Pero bueno. Es un personaje que... Así bueno. Este fue más para los hombres que están viendo el video. Y ahora este audio va a ser para todos, para hombres y mujeres. Así que bueno. Bueno, ¿están listos? Así bueno. Cascos en los oídos. Vamos a presionar para que no entre ningún sonido afuera. Cuando cuente 3, ustedes y yo cerramos los ojos. ¿Están listos? 1, 2, 3. Hola. ¿Lo conocen? ¿Hay alguien aquí? Acá. Uy, ¡qué miedo! Este paradero parece abandonado. Sé un hombre y entra a buscar un teléfono. Bueno. Pero está muy oscuro. Sí. Posiblemente haya una rica y espumosa cerveza que alguien haya olvidado. Es... ¡Ay, nanita! Con permiso. ¡No! Perdón. Ay, ¿qué es? ¡Oh! Con permiso. ¡Ah! ¡Oh! ¡No se ve nada! ¿Qué será esto? ¿Qué es? ¿Qué se muero? ¡Anda, la osa! ¡Son unas papas! ¡Papas! Dame. Las cosas ricas son tan deliciosas. No siempre está bueno. Que sea así. ¡Yahoo! ¿Qué pasó? ¡Encontré unos cerillos! ¡Por fin podré ver dónde estoy! A ver. ¡No! ¿Qué pasó? ¡No prende! ¿No? ¡Quiero volver chango! Ahí está. ¡Yahoo! ¡Órale! ¿Qué pasó? ¡Qué gracioso muñequito! Tiene el pelo muy chistoso. Le voy a cortar un poquito. Míralo. Córtale sí, córtale no, por aquí sí, por aquí no, Fígaro. Un poco más por acá. Oye, muñequito, qué bonito quedaste. Gracias. ¿Qué fue eso? Son cervezas. ¿Cerveza? Tengo que destapar una. Piensa, cerebro, piensa. Con los dientes. No. ¡Ah! Ay, cerveza. Deliciosa. ¡Oh! ¿Qué está pasando? No sé. Wow. Wow. ¿Y qué les pareció? Ya saben que si ustedes tenían puestos los cascos, escucharon a Homero Simpson, sí, ese fue Homero Simpson,
bueno, que nos hablaba por acá, por este lado, por acá, nos cortaba el pelo. No sé ustedes, pero yo pensé que me cortaba el pelo de verdad. Sentía el... Bueno, este fue este video especial. Un video diferente. Bueno, si les gustó y bueno, y quieren más videos como estos, déjenlo acá en los comentarios. Además quiero saber que si ustedes se pusieron los audífonos o los cascos y hicieron como yo, cerraron los ojos, ¿qué sintieron? Si sintieron lo mismo que yo a Homero Simpson, que estaba con nosotros. Así que bueno, ya saben que si es la primera vez que ven uno de mis videos, suscríbanse, así me ayudan a crecer. Si les gustó, denle me gusta, comenten qué les pareció, cuál fueron sus experiencias con estos dos audios. Y bueno, les cuento que pueden seguirme en Twitter. Ahí van a saber las novedades del canal. Y les cuento que falta muy poco para que haga las series de la PlayStation 4. Algunos juegos que haga series, así que falta muy poco. Ya que primero voy a hacer, voy a ver si puedo hacer el unboxing. Después voy a ver si puedo subir un video que ya está listo, que la verdad que me quedó muy bueno. Así que y después de ahí empezar a grabar las series. Así que espero que me puedan apoyar en esta serie con sus likes, con sus buenos comentarios, para que haga diferentes series de varios juegos. Así que ya saben que soy Randy White y les digo hasta la próxima.